Militeri loi lorai gorer buli hoi de hotá ekkán niyalaiyóre tará de militeri marer, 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 hoó. Tui ya militeri tur Arkan giyé goi, hé Arkanor maze Cinare Bangladece ekkán safe zone banai itarare sira camp ene gorí dile de asé, itara manúic cánti táibo, ar zindigir maze refugee ówa no foribo. Hé hoiyé de yíanor maze militeri ttu keéngorí de asé, hoilla furi uiththé, ar yían ekkán de asé, hókumot ola dec, militeri ola dec, yían de asé sára duniyar maze registar goijjá dec, eén decor maze ar uggúa maincé aiyóre ekkán de asé plane sira gora hoó de yían ói no fare de hotá duniyait. Eén kiyá hoilé, e hotágan tuáñrattú duniyaittú hotágan biccác gorí zo ki politics kelaiyé náki de asé tará tará maramari diyé? Onora eén biccác keén goillá taráre? Toh arek hotá ki hoiyé? Añárar decót maze, añárar decót maze ziín Bangali aníyum, híin Cinaiye baindé de gór inot aníyum. Toh Bangalittú de zaga nái, Bangalittú gór nái, bíça nái. Eçé Bangladecór uore rel esteconot, bas esteconot, rasta boiça, héndilla tákito de manúic. Toh taráre zaiyóre, taráre refugee kempot Cinaiye baindí aiccí de yíanot era no foribó né? Toh añára Ruáingattú de kiyá eçe táa foitto? Añára Ruáingattú gór asé, bari asé, zobin asé, bíça asé. Añárattú 24 gónta de asé, añára zomidar, zomidar, zomidar. Añára Mogottún aró zomidar. Toh añára zomidar kiyá eçe táa foitto? Ar te de hítarare no loi zar hoór, Bangali loi zar hoór, toh Bangalittú refugee kempot táa foribó. Añára Ruáingattú táa no forer. Toh añára Bangali no, añára Ruáinga, añárattú dec asé, añárar dec Arkan, añára Ruáinga zati. Tóile yar age yó 42or maze tui de, tui moiyunni de, dehí to zaiyóre gobá diyós, 42or maze Ruáingaye Mog maijjé en hoiyóre. Ki Ruáingaye Mog maijjé de, náki Moge Ruáinga maijjé de? Zendilla Mrou, Mru hoó, Fattoror Killa, Ruángsor, Ruángsor, Ruángsor Ruáinga zodi no tákito, Ruángsor ki loi bointo? Fattoror Killa ki loi bointo? Héntu tui nam bodoliya Ruángore Mru hom banaiyós, Mru hongore ehón Mru bano, Mrou banor, kiyólla banor de engori bodoli bodoli kiyólla aiyór? Hé ton maze 370 gán fara de tui, Ruáingar fara dóngco gorí tuli dili. Aij foijjonto Foktoli, Foktoli, Foktoli hoi ekkán zaga asé de Ruángot. Híyanor maze aij foijjonto mosóit báñgi zaite, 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 zaite Fosinda hór mehrab só, só, só hoitto duiyon maze baindé de Fosinda hór mehrab só. Debal aij foijjonto táki giyé goi, montor fara, fara hañdai felaiyós. Toh Fattoror Killa hone baindé? Tui baindós de né? Tui añárar Besali re, tui Wesali banaiyós. Besali, Ruáingar nam, Islam dórmor nam, Besali. Tui hoódde Wesali. Muhámmuda, tui banodde Maátuda. Eéngorí gorí tui añzai añzai, Ruáingare añzai añzai, ainte aite, aijja foijjonto aiyóre duniyair loi politics gelódde. Aññí de asé Bangali faiyí de añctola hottú 1,80,000 verify gorí Bangali faiyí. Héen hoilé, ó Bangladec, Cék Hasinar amolor mazé añára aiccí, ehón añára Doktor Yunus sáb aiccó. Eçé tuáñra Bormar mazé zibá lestí foóñsaila, íba Bangalir lestí foóñsaila de né náki Ruáingar lestí foóñsaila de? Añára to yá buzír de, onora Bangalir lestí foóñsaila. Añárar lestí zodi foóñsaita buli, Ruáinga lestí boni zaitoi. Añára to 10 lákor uore manúic así, tóile 10 lák ena foóñsa naccíl. 8 lák foóñsaiye mottor de asé añárar gona loi, Bormar gona loi no bone, no bone mottor ita to hotá hoite zuit óiye, hoóde Bangali. 8 lák Bangali lestí dil, héntu hoóde 1,80,000 faiyí, ar 70,000 hoóde ehón hoóde sisek gorat así, saisek gorat así. Toi endilla mabela yián zodi onora goijjó de óile onorar befar. Zodi añáralla goijjó de óile onoráttu lestí íba goitté, añáráttu Ruáingar lidar asé, Ruáingar lidar loi, onora Bangladecór lidar loi, sára duniyair lidar loi boiyóre, añára Ruáinga hodún así de yián Ruáingar lestí Ruáingaye dibo. Hondilla dibo hoilé, añár góror nombor edúggún, aññí folana toonor, folana farar, folana rekuwar, folana sentaror. Añár góror nombor edúggún, añár bíça ettór, añár gór etó dhála, añáttu edún goru, edún muc, edún zaga, kúla hale lestí, ze farar gún, zar gún te di fare fán, onora sára Bangladecór lidar Beci añára de asé kusu gorí, beci kodor gorí. Onorár lidar loi, duniyar lidar loi, Bormar lidar loi. Héçe fúañti añára Rohingyar uggúa de asé Apui loiyóre, Rohingyar uggúa gurúp loiyóre, dhái loiyóre, Rohingyar lidar loiyóre, boithók gorí, tuáñra inoré verify goró. Iín ki sóiyi Rohingya náki Bangali? Bangali ódde óile añára Bormát no zaiyum. Ki añára de óile Bangali. Zodi añára Rohingya ódde óile 1 sekend, 1 minit, 1 sekend añára Bangladecót táibolla toiyar nái. Kiyá? Bangladecór mazé zaga cóñço. 55,000 kilomitar. Añárar Arkan háliya asé de 14,200 kilomitar. Tó 14,200 kilomitaror mazé manúic asé de mattro de asé añára 80 lak. Eçé 1 kilomitarot foijjé 80 lak.